Panimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Lunes, mga tugang Agosto G's, kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Kaya po sa kuyang partner, Miss Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Headlines, mga tugang sa lado lokal, pangapuda ni PBBM na haliw ng system losses charges sa bills kan mga konsumidores. Dako lang tsansa na marealisar, sigon kay Ako Bicol, Representative Alfredo Garbin Jr. Ibalong Festival Agri-Trade Fair bukas sa publiko. DepEd Secretary Zani Angara siniguro ang promosyon nin mga aktibidad na makakatabang sa nation building exercises kan ahensya asin mga eskwelahan. Nako ang 1,000 pounds na general purpose aircraft bomb sa Ilawod, Kamalig Albay harani sa lumang Japanese tunnel. Ligtas na pinasabog kan mga autoridad. Anom gadan sa pag-urandara kan habagat. PNP nagdesignar nin kadagdagan na tauhan asin kagamitan para sa rescue operation sa mga binahang lugar. Mga substandard na tinampo asin tulay kan DPWH tututukan kan Senate Blue Ribbon Committee. Confidential asin intelligence fund, pinaka naabuso sa national budget sigon kay dating Senate President Franklin Drilon. Sa ibang nasyon, Thai Prime Minister siniguro ang mas striktong patakaran sa pagkakaigwaning badil matapos ang mass shooting. Baretang sports, alas women, Ghana kontra Vietnam sa C5 Cup. Kunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, dakulan tsansa na marealisar ang pangapudan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na haliw ng system loss charges na ipinagdadagdag sa electric bills kan mga konsumidores. Sa entrevista kan DCGB News kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr., sa iyang sinabi na posibleng maging limitado ini sa non-technical losses, siring man sa illegal na koneksyon sa kuryente o paggamit ng jumper as in meter pampering. Sinabi ni Garbin na nagkakasurundo ang mga kongresista na dapat kung itulos mahali ang non-technical system loss, dapat mahali itulos ang VAT. Matatandaan na pag-ingganyan ni PBB ng mga kongresista na amyendaran ang Electric Power Industry Reform Act o IPERA Law para mapababa ang singil sa electric bills kan mga konsumidores. Ang IPERA Law o Republic Act 9136 yung lay na nagreforma sa asinag sa pribado kan industriya kan kuryente sa nasyon kan taon 2001 para isulong ang kompetisyon. Makaengganyan ng pribadong pamumuhunan asin mapatibay ang transmission asin distribusyon kan elektrisidad. Pagkakaigwa transition dyan sa non-technical systems laws, ang pagbabawal na sa pagpapass-through ka yan, there must be a transition phase and then duman sa bill, nagahagad na at least 3 years. Taramtabi nindo, yan na mga bagay-bagay na yan, pwede yan ma-avoid o pwede yan maibitaran sa systems loss management. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Bukas na sa publiko ang Ibalong Festival Agri-Trade Fair matapos ang ginibong ribbon cutting ceremony as in blessing of booths. Kanag-aging aldaw na nagpapahiling nin rich resources o mayaman na resources as in produkto kan lokal na komunidad. Nagpasalamat naman si City Agriculture Office sa pangingenot ni Sheila Nas sa matrayumpo na pag-organisar kan aktibidad. Nakisumaro man sa okasyon sina City Councilors Alan Ranyola, Charton Lahara at sin Ismail Buban IV. Kasabay si Ricky Luterte kan Tourism Office. Katakod kaini hinagad ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang suporta kan publiko sa mga lokal na paraoma asin entrepreneurs. Bisitahon ang mga booths asin magbakal nin produktong Legazpenyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega 1.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mga tugang, nagpasalamat po si 3rd District Congressman Adrian Salceda kay DepEd Secretary Sani Angara sa padagong suporta sa pagpag-ibon ng edifisyong pang-edukasyon. Ini matapos ang ginibong blessing as in turnover kan apat na palapag na school buildings na kumpuesto kan 48 classroom sa Marshall O. Ranyola Memorial School umorm sa Ginubatan Albay na pinanginutan ni Secretary Angara. Sinabi kang Congressman Salceda na mantinidong agyat ang kakulangan kan mga classroom sa anom na munisipyo asin sarong syudad na nasakupan kan sa iyang distrito. Nagpasalamat man o nagpahayag manin kaugmahan ang kongresista sa pagkasabing katuwang ninda ang DepEd Secretary sa pagtaon ng solusyon o pangangaipo kan mga eskwelahan. Kinumpirmar man ni Salceda na sa iyang ilalatag ang House Bill 470 na may katuyuhan na masimbagan ang backlog sa pagpatindog kan mga school buildings sa sinibapang pasilidad sa mga pampublikong eskwelahan. Ligtas na pinasabog kan mga otoridad anako ang 1,000-pound general purpose aircraft bomb na nadiskubre sa barangay Ilawod, Gamalig, Albay matapos ining aksidenteng tamaanin bakho mantang nagakalot harani sa sarong lumang Japanese tunnel kan nakaaging aldaw. Pinamayuhan kan Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit 5 as in Albay Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit. Kaibahan ang iba pa mga otoridad ang controlled detonation sa sarong quarry site sa barangay Palanog, Gamalig, harayo sa mga residential area. Ang nasabing bomba anhali kan panahon kan World War II, as in idiniklarar ining aktibo pa. Mientras sa giraray na nagpagirumdom si Kamalig Mayor Kaloy Baldo sa publiko na dai pagkaputan, ibalyo o pakiaraman ang anuman na bomba, granada o pinagtutubudan na pampasabog na pwedeng makuha asin tulos na ipaaram sa mga otoridad, tanganing ligtas na mamanihar kan mga eksperto. Formal lang ililansar kan Albay PNP ang ika-6 na Motorist Assistance Center o MAC sa Tiwi, Albay. Kanakaging alaw, sigon kan Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, mabot kaning mapakusog ang 24/7 roadside assistance, road monitoring asin police visibility sa mga panginot na tinampukan probinsya. Dagdag pa niya na sa pagi kan Tiwi PNP, masirbining frontline hub para sa tulos na tabang kan mga motorista, commuter asin biyahero, pagresponde sa mga emerhensya asin pagpugol sa mga krimen na pwedeng mangyari sa probinsya, biyahero asin propiedades. Apera kay ni, sinabi pa kan opisyal na maawot kan MAC na mairani sa serbisyo ang pulisiya sa mga motorista asin masiguro na may tulos na tabang na may abot sa kada tinampo sa probinsya nin Albay. Ipiglansar kan gobyerno lokal kan Tiwi, Albay ang mga marker para sa apat na important cultural properties o ECPs na pigmimidbid kan National Museum of the Philippines o NMP sa pahay kan Museum Declaration No. 1-2018 na may petsyang Disyembre 5, 2018 kasabay sa mga idiniklarang important cultural properties dahil sa kahalagahang pang-kultura, pansining, asin pangkasaysayan sa nasyon, ang Our Lady of Salvation Parish and Diocesan Shrine sa Barangay Huruan, St. Lawrence the Martyr Parish, Sinambahanan Church Ruins, sa Barangay Baybay asin an Old Escuela Building. Sigon sa NMP Bicol, isinabay ang paglansar kan mga marker sa pagselebrar kan ika-250 anibersaryo kan Tiwi, asin an ika-20 Coron Festival ngunya na taon. Bilang pagpapakusog sa pag-aksyon sa mga insidenteng imbuelto ang mga wildlife animals sa probinsya nin Albay, ginibukan gobyerno probinsyal ang Specialized Wildlife Rescue Training para sa mga personahes kan Bureau of Fire Protection o BFP Special Rescue Force Region 5. Ang nasabing ensayo ang kinundusir sa paay kan Albay Park and Wildlife Rescue Center, tanganing masiguro ang magkakanigong pagkapot sa mga wildlife rescue protocols as in emergency response procedures mantang pigpapangatamanan ang kapalibutan kan mga first responder. Katakod kaini inumaw man ni BFP Bicol Regional Director Fire Chief Superintendent Juanito Maslang ang mga partisipantes sa indang
pag-inguwa na mapakusog ang kakayanan sa wildlife rescue. Mientras tanto, padagos ang pagpromoter kan Department of Education kan mga aktibidad na makakatabang sa nation building exercise kan ahensya asin mga eskwelahan. Ini ang pahayag sa DCGB News ni DepEd Secretary Sunny Angara. Kasunod kan pag-atender kan opisyal sa pagbubukas kan 35th Ibalong Festival sa Legazpi City kan nakaaging Sabado na may temang 35 Years of Heritage, Culture and the Enduring Oragon Spirit. Sinabi ni Angara na sarong ehemplo digdi ang selebrasyon kan Ibalong kung sain pigpapamidbida ni istorya kan epikong Ibalong. Meron ho kaming localization ng curriculum na gusto namin ma-preserve yung mga local traditions, tulad nitong Ibalong Festival, yung mga local fabrics, local history. Yun, it's part of our deepening nung nation building exercise natin. Ang tingog ni DepEd Secretary Sunny Angara. Oras Pilipinas. 14 minutos, makalihisan na alas 7. Ini po ang DCGB Bareta alas 7. Iba pang detalye kan Bareta sa lado nasyonal. Pagkalipas kan mga patalastas. Ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Tuhod, siko, baywa, Aray!
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. DZGB Barreta alas 7. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Uminabot po sa anom anay report na nagadaan dahil sa pag-uran darakan habagat. Ang pinakusog na bagyong Luis asin Maymay sigon sa latest na data hali sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC. Duwa ang narehistrong nagadaan sa La Trinidad, Benguet dahil sa landslide. Mantang duwa man ang nagadaan sa rock slide sa Rodriguez, Rizal. Sa Luna, La Union, sarong tawang nalunod mantang sarong pang nagadaan dahil sa pagkakuryente. Mientras na 7 ang nai-report na lugadan sa Benguet, 5 ang nalugadan sa landslide sa Baguio City, mantang sarong na imbelto sa vehicular accident sa Kapangan, asin sarong pang nalugadan sa landslide sa La Trinidad. Sigon sa NDRMC, nagpairaram sa verifikasyon ng numero kan mga nagadaan asin nalugadan. Ipinahayag mga tugang ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Erwin Tulfo na tututukan kan komite ang pagbulgar kan mga substandard na proyekto kan Department of Public Works and Highways asin ang pagpapanimbag sa mga nasa likod kay ni. Sinabi ni Tulfo na apera sa bagong pangaran asin issue may kinaraman sa anomalya sa flood control. Investigaran man ang mga substandard na proyekto. Ang tulay, tinampo asin iba pang pampublikong fasilidad na malinaw na dain nagsusunod sa mga standards siya investigaran kan saro-saro. Sigon kay Tulfo, kay puha na investigasyon na ini dahil tanarong pagnaan sarong dakulang retaining wall sa kahalabaan kang EDSA Ayala sa northbound sa Makati City matapos ang sunod-sunod na bagyo. Tulos ining kinondinar kan ni DPWH Secretary Vince Dizon matapos madiskubre ang pagrampahog na parte nagibo sa napalan sa magian na Hardiflex kasi imbes na makusog na simento. Apisar kan pagtaon pinatirawan nindo ni Tulfo sa sayang kahandaan ang napahiwason ang investigasyon sa flood control issue kapag may mga pangaran na naglataw, piglinaw niyang tututukan kan Blue Ribbon Committee ang mga nagapinjenting issue asin korupsyon asin iba pang ahensya kan gobyerno. Nagdesignar po ang Philippine National Police o PNP ning kadagdagan na tauhan at resources para sa rescue and disaster response operation sa mga komunidad. Ini asin rin na rin napadok dadakan pagbaha kan padagos na pag-uran dahil kan habagat o southwest monsoon. Sinabi kan PNP Chief na si General Jose Melencio Nartatis Jr. na pighanda na kan PNP ang mas dakol na personahe asin resources para sa evacuation asin pangkinaban
o pang kinakaipuhan na disaster response operation. Ini dahil sa padagos sa pagkaka-experience nin makusog na pag-uran sa Luzon na nagresulta sa mahiwasan na pagbaba o pagbaha sa Metro Manila asin kataraning na lugar. Enot kay ni nagkondukta man din preemptive evacuation ang nagkapilang lokal na gobyerno, partikular na ang komunidad na madaling bahaon asin mga lugar na harani sa waterways. Hinagad din Artates sa publiko naman tinidong kalmado, alagad marikmat asin sunodon ang abiso kan mga autoridad para sa indang kaligtasan. Nagpatanid ba ng PNP kontra sa pagpapalakop nin bako verifikadong informasyon? May kinaraman sa kamugtakan kampanahon dahil pwede ni magdara nin takot asin panik sa publiko. Pigo konsiderar ni Senate o dating Senate President Franklin Drilon na saro sa pinaka naabusong parte ng National Budget and Confidential asin Intelligence Fund o CIF. Kaya dapat maingat ini asin hararom na ripaso ng sistema kan pagtagaman nin paggamit kay ni. Sinabi ni Drilon na base sa iyang eksperyensya, mas madaling maabuso ang CIF kumpara sa iba pang budget items. Saro man sa mga dapat na reforma, iyong limitaran ang pagkakaigwa ng CIF sa mga ahensya kan gobyerno. Bakong arog kan unprogram appropriations na pwede silang gamiton kapag may available na kadagdagan na pundo asin nakumplihan ang pinagtalaan na kondisyon dahil digdi sensitive ang nature kan intelligence operation. Sinabi ni Drilon na daing nangangahulugan na daing paninimbagan ang mga nagagamit ng CIF maski limitado ang informasyon na pwedeng iluwas sa publiko. Sigon pa sa dating Senate President na pwedeng ma-audit kan Commission on Audit o COA ang paggamit kan nasabing pundo asin may paninimbagan pa manggiraray ang official sa accounting kan mga gastos. Bareta sa lado international asin sports, kasabay si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Vicky. Good morning sa mga paraantabay. Nangako si Thailand Prime Minister Anutin Chanvirakul na mapautob nin mas striktong lay sa badil matapos ang pambabadil nin sarong 14 anyos na estudyante sa Nontaburi na ikinagadan nin 8 katawo asin ikinalugad nin 22 na iba pa. Enot na ginadan kan teenager ang sa iyang mga lolo asin lola bago nagduman sa Dev Sirin School kung saan binadili niya ang 5 paratukdo asin pagkatapos nag-ugot. Sigon sa pulisya ang badil asin bala na ginamit pagsadiri kan sa iyang lolo asin legal na nakarehistro. Sinabi kan Primer Ministro na ang bagong ley malimitar sa pagsukbit nin badil sa publiko asin solamenteng mga opisyal nin gobyerno na sana o na nasa serbisyo tutugutan na magdara kaini. Ang insidente sa giraray na nagtaon nin duon sa langkaw na numero kan mga sibilyan na may badili sa Thailand na pigkakarkulong nasa 10.3 milyones kay banan 4 milyones na iligal. Sa ngunyan padagos ang investigasyon kan mga autoridad para maaraman ang iba pang detalye kan makaturo-tresteng pambabadil sa laog kan eskwelahan. Sa lado kan Karawato Sports, tinapos kan Alas Pilipinas Women ang 15-game losing streak kaini kontra Vietnam matapos makuha ang panggana sa 2026 CV Cup sa Chiang Mai, Thailand. Matapos madaog sa first set, buminawi ang Pilipinas asin nakipagsabayan sa dukot na laban. Sagkod dagos nang mabayaan ang Vietnam sa masunod na tulong set 22-25, 25-23, 25-21, 25-22. Inan primerong panggana kan Pilipinas laban sa Vietnam sa regional tournament poon 2019. Nagrehistro si Aya Laurelin 22 puntos hali sa 19 o 19 attacks, 2 blocks asin sarong ace. Nagambagman si Alyssa Solomon in 17 puntos gikan sa 15 attacks asin 2 aces, mantang may 16 puntos si Bella Bilen hali sa 12 spikes, 3 rejection sa net asin saro sa service line. Dahil ang digdi suminakat sa 1-1 ang record kan Alas asin mantinidong buhay ang chance sa kaining makuha ang silver medal. Mientras na guminimunin kasaysayan ng Alas Pilipinas Women matapos matukdol ang kainot-inoting silver medal kan bansa o kanasyon sa 2026 CV Cup. Kasunod kan matinding 25-13, 23-25, 25-19, 33-31 na panggana laban sa Indonesia kasunod magdomingo Agosto 9 sa Chiang Mai, Thailand. Iyan ang detalyas kan Bareta sa lado kanibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani.
Salamat Nicole. Mientras tanto, mga tugang ang pag-asa. Nasa linya kasabay si Alexis Revivar. Yes po, good morning pa. So yung weather forecast and update ngunyang petsa Gs ng Agosto aldaw kang Lunes, ang southwest monsoon or ang hanging habagat ang padagos na nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Asahan niya to na makamate ng panganurong kalangitan na igwang mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol sa Camarines Norte at Camarines Sur. Sa mga nalalabing probinsya naman ng Bicol region ay ang weather condition ta ay magiging bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulong-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol naman ang ma-experiensyahan. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa timog sulnupan ang iiral na may katamtaman sagkod sa makusog na pag-alon nin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 26 to 32 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, igwa kitang tigbabantayan na bagyo sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na si Tropical Storm Peilu na nasa distansyang 2,515 kilometers east ng extreme northern Luzon. So itong bagyo ay harayo at dahil man tige-expect na maka-apektong direkta sa anumang bahagi ng ating bansa. Ang pinaka nakaka-apekto sa atin itong habagat. Maliban dito kay wala naman kitang nahihiling na ibang weather system na nakaka-apekto sa tuya sa kasalukuyan. Bale, yun po sa tuyong forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruiviver po. Salamat, Miss Alexis Revivar, sa kamugtakan kampanahon. Mga tugang sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz, sali sa newsroom kan DCGB, Jenny Balyaran, Nicola Angloriana at si Shara Maileron. Sa pangaran po ni Miss Jasmine Baloloy, ini po si Henry. Salamat kan sa pagantabay. Anapot, masunod na. Makalipas lang kayo ni. Yan ang DCGB Barata Alas 7.